Jesu singlamteh tungah mi khempeuh tang dingin hong thuaksak hi in ci napi, bang hangin nungzuite in bawlsiatna thahna thuakthuak lai hiam? Tuhun thugente danin ei thuak ding teng Jesu in thuak khin zo hi, ei a thuak ding hi lo hi hang, ci mengmeng le uh lem lo ahi tam? Nungzuite le tuhun a te koi a man zaw tam? Hih tawh kisai thudongpa i ong, a thudot a tomin en lehang tuhun thugente na Jesu hangin ah damna i ngah hi, Jesu in ei thuak ding khempeuh hong thuaksak hi ci-in ah, tua hi ciah en thuak kul nawn lo hi ci mengmeng, i dam hi ci mengmeng uh. Ahi zongin tanglai a nungzuipite hi vua leh Jesu a dinga amau nakpi taka thuak uh. Tua ciangin ah, damna lah ngah mengmeng cih dan lah om tuan lo, dam ziauziau cih dan lah om tuan lo. A koi hi zaw hiam, amau a khial zaw hiam, tua ei thugen dan, ei updan a khial hi zaw hiam cih dotna hi a, dotna hoih mahmah khat ahi hi. In a masa in hita bang phawk leng ut hiam cih leh, Topa Jesu in ei a dinga, ei tang dinga hong thuaksak, hong sepsak thu in ah, i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak hi a, mawhna thaman sihna tawh hong thuaksak hi in, Pasian i thukhenna ahi tua sihna, Pasian i thukhenna, Pasian hehna khempeuh a vekah hong puakkhiatsak ahi hi cih tua i phawk dingin ah deih masa hi hang. Tua i cianga tua Jesu Khazih a umte tungah Pasian hehna om nawn lo a, tua Jesu Khazih a umte sihna pan galkah in nuntakna ngah ta uh hi. Tua hi Lai Siangtho in hong gen, singlamteh tungah mi khempeuh tang dingin ah Jesu Khazih in hong thuaksak hi in a cih pen i mawhna hanga i sih ding, i mawhna hanga thukhenna i thuak ding, i mawhna hanga i thuak ding khempeuh, Pasian hehna a kipatna khempeuh Jesu Khazih in ah ama tungah pua khin, aman hong thuak khin, hong thuaksak khin cih ahi hi. Ahi zong tua hi leh tua bang thuaksak khin ahih leh bang hangin nungzuipite in gimna thuak lai? Nungzuipite gimna thuakna pen mawhna hanga gimna thuakna hi lo a, Jesu hanga, Jesu a upna hang vua gimna a thuak uh hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Topa Jesu in Mate lian 5 neu 11na ah, kei nong up uh leh, ahih kei leh kei hangin ah bawlsiatna na thuak ding uh hi ci hi. Kei hangin ah, Mate lian 10 a neu 22 ahi a, Johan a lian 15 neu 18te ah, kei hangin ah mite in ah, ahih kei leh leitung in ah hong mudah ding hi ci hi. Tua hi in leitung mite in ah hong it a, thupi hong sak kei vua, hong pawlbawl theih mahmah, leitung tawh i kipawl theih mahmah leh ngaihsut huai mahmah ding hi zaw hi. Nuam masak ding hi khol lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu ngiat pen leitung tawh kipawl lo hi, kipawl thei lo hi. Tua hi in ah, mawhna tawh kipawl thei lo i hih manin, leitung tawh a kipawl thei lo i hi a, mawhna mudah i hih manin mawh neite in ah hong mudah ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu i upna hangin bawlsiatna i thuak hun om ding a, i thuak ngei kei leh zong ngaihsut huai phial ding. Ama adin ding ngam nai lo i hih man a thuak ngei lo hi kha ding hi hang. Jesu i upna hangin hong kimudah ding hi. Hong kimudah kei a leh i upna simtham lo, i upna hong kimu nai lo, i upna i nuntakna tawh lakkhia nai lo hi kha ding hi hang. Tua ciangin ah, Korintu nihna a lian 12 a neu 10na bangah Jesu hangin ah kona, kawkna, bawlsiatna tuamtuamte i thuak hi, i thuak ding hi ci-in ah hong gen lai hi. Paul i hong gen hi a, ama thuakna tampi tak hong gen khit ciangin ah, bang zong hong ci lai hiam cih leh, kha mi nuam taktakte in ah tua bang thuak lo, mi i simmawhna, mi i muhdahna, gimna thuak loin om lo hi ci ngiat lai hi. Tua ahih manin ah hih nungzuite i thuakna, upna hanga thu um mite i thuakna pen Jesu Khazih i mawhna hanga hong sihna, i mawhna tanga hong sihna, ei tanga hong sihna tawh kisai loin amah i upna hanga a thuak kha hi zaw hi hang cih tua i phawk ding deih hi hang. Amah i upna hanga i thuak khakna hangin ah, hamphatna tampi tak om a, ama kiang i tun ciangin ah hamphatnate tampi tak i ngah ding hi cih tua Lai Siangtho hong gensa ahi hi. ama hanga i thuak khempeuh, ama hanga ama min tawh i sep khempeuh a mawkna khat zong om lo ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Jesu hanga i thuak khak a om a leh lungdam, angtan, kipah ding hi zaw hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hi hang. Kolose lian 1 a neu 24na ah Paul in ah bang ci hiam cih leh, Jesu i thuakna tawh kisai a kisam lai na pawlkhat en i thuak hi ci. Cihnopna, Jesu thuakna kicing nai lo a ci hi lo a, Jesu adinga en i thuak ciangin ah ama minthanna kibehlap zaw, ama lungkimna, Pasian i minthanna kibehlap zaw ahih manin ah tua Jesu i thuakna en a bangci a thuakpih leh, tua a kisam lai pawlkhat a va din thei i hi hi ci-in ah hong gen hi. Tua pen thu um mite bek i sep thei hi a, thu um mite in ah Jesu min tawh i thuak ciangah i sep, tua i thuakna tungtawna thupiang ahi hi. Tua khempeuh in ah zong thaman ngah dinga thaman hong kipia lo in ah om lo ding hi cih zong Lai Siangtho ah mu thei hi hang. Tua hi in, nungzuite mah, Jesu hanga nakpi taka sem a, nakpi taka ding ngam a, nakpi taka thuak a, a pang tintente mah hi tengah Lai Siangtho hong genna tawh kituak hi zaw a. Tu hunah sia tampi takte in Jesu liamma hangin damna i ngah hi, dam zo hau zo cina nawn lo ding cih dana hong hilh vua leh tua pen zuau hi a, Jesu simmawhna hi a, Jesu hong sihna zahpihna hi zaw lai hi. Tua ciangin ah, hi tengah Jesu in ei thuak ding teng khempeuh thuak khin ahih teh, i mawhna khempeuh puakhia khin ahih teh, ci mengmeng in ah thu um mi i hih leh bangmah thuak lo ding, nuamsa ding, i nuntakna i daupai ding, i ma teng kihong ziahziah den kei ding cih tua zong hong gen hi peuhmah lo hi. Tua pen Lai Siangtho ah om lo hi. Topa Jesu in kei nong up vua leh, kua mi khempeuh na mau hong kihong ding, na mau pai mahmah dingin, na uk peuhpeuh sem dingin, gualzo dingin cih bang kamciamna om lo hi. Haksatna, bawlsiatna, cihmawhna, gentheihna, mi netniamna, mi pampaihna, mi langpannate i thuak ding hong gen zawsop hi. Tua ahih manin ah, Jesu i upnak leh dam ding, hau ding, nuamsa ding, minthang ding, mazang daupai ding cih, hilhna a omte pen Lai Siangtho tawh a kituak vet lo, a kilehbulh hilhna hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Mi tampi takte in ah Peter masa lian 2 a neu 23, 24 cihte, a kawk in ah, a kawk uh ciang zong a veka simsuak loin, a liamma hangin, ama liamma hangin damna i ngah hi cih lian bek simin, a ma a bang om a, a nung a bang om a cih peuhmah sim lo, tua amau deih pen lakhia in tua amau deihna mun a bulh. Lai Siangtho hong gen pen bang hiam ci-a sim lo, kan loin, amau deih kammal lakhia in amau deihna mun a bulh uh ahih manin ah a upna uh le a gamtatna uh zong kituak lo, a upna uh le a ngah uh zong kituak tuan loin Pasian zuaukhem suaksak uh hi. Topa Jesu zuaukhem suaksak uh hi. Tua hi in tua Lai Siangtho mun Peter masa lian 2 a neu 23, 24 i hong hilh thu in ah bang hiam cih leh, eite tuu bangin ah i gammang khin zo ta hi. Ahi zongin ah, aman hong zong kik a, eite i gammanna panin ah, Pasian kiang i tun kik theih nadingin aman hong zongin ah hong kai kik hi. Tua hong kaihna, hong kaih theih nadingin ah, tua Pasian i hehnate aman a thoihdam kul a, Pasian i lungkim nadingin ah sisan theh biakpiakna piak kul ahih manin, amah ei a dingin ah hong kithat ci mai ni, hong kipiakhia ahi hi. Tua a liammate, a si a sate hangin ah eite in ah damna i ngah hi. Kha damna i ngah a, i si nawn kei ding hi. Dam lua kisa in ah i si nawn kei ding hi. Jesu Khazih i up leh nuntak tawntungna a ngah i hi a, i si kei ding hi, a si zongin thokik ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah Johan a lian 11na hong gen ahi hi. Tua hi in a liamma hang damna ngah lua hi hang, dam pha lua kisa a, a si nawn lo dingte hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in hih Lai Siangtho, hih laikhak Peter masa a ngah masate en lehang, tua Peter masa a ngah masate pen bawlsiatna thuak a leitung mun khempeuh ah a kithehthang mite uh hi. Bawlsiatna hanga suakta lo lua kisa a nuntakna uh lauhuai a, bawlsiatna tuamtuam, gentheihna, gilkialna tuamtuam, sisan naisan luanna, kithahna tuamtuam, kithahna khelkhel, a na theithei ding kithahnate thuak a a om mite laka tunga lai ki-at hi a, sanggamte aw, Khazih hangin thahna thuak mah nuteh, Khazih hangin bawlsiatna thuak mah nuteh, Khazih hangin sathau sung hong kikang mah inteh, belsa sung hong kikang mah inteh, na vun hong kihawk mah inteh, Jesu hangin a sapite tawh hong kilaisak mah unteh, tua bawlsiatna tuamtuam thuak mah nuteh, ahi zongin ngah thei un. Ama liamma hangin damna i ngah hi. I damsuak hi. Nuntak tawntungna i ngah hi, a ci ahi hi. Pumpi ci le sa ciang maimai a gen hileh, tua laikhak a ngah masa hih thu um mi khempeuhte in bangin a sang uh tam? Amau a ding hih laikhak a khiatna khat zong om lo ding hi. A khiatna om lo ding hi. Pasian pen zuau khem suak dinga, mikhel penpen suak ding hi. Ahi zong hih laikhak a ngah masate, Jesu hanga gentheih haksatna a thuakte hi a, tua a thuakte tunga lai kikhak hi in ah, a liamma hangin damna na ngah uh hi, a ci ahi hi. Kha damna a gen ahi hi. Taksa damna a gen maimai hileh, tuni dam leng zing ciangin cina kik lel ve leh tua Jesu Khazih sisan hanga tuni damin zing ciang na kik ci, Jesu sisan vanglian lo maw leh, hong damsak zo lo maw leh, tuni bek hong damsak zo maw leh, hi peuhmah lo. Tua hileh tua Jesu sisan a thei kha lo, thu um lote a vekvua cina uh maw leh, thu um lote sang i damzawkna zong om tuan lo hi. Tua hi in hih Jesu sisan, Jesu liamma hanga damna ngah ci-in, ci le sa damna maimai a gen ahih takin, thu um lote sangin i dam zaw mah kei de, i hau zaw mah kei de. Ahi hang dam zaw lo, hau zaw tuan lo hi hang. Bang hang, tua Lai Siangtho munin ci le sa taksa peuhmah a gen hi lo hi ven. A thunung thumanna khempeuh i ci etsuk lehang kha thu a gen hi a, tu banga lam a pial khin mangte hong kaihkikna, Pasian kiang hong tutna thu a gen hi a, nuntak tawntungna, kha damna thu a gen ahi hi. Tua hi in thu um lote sang i damzawkna a om loh zah khatin tua Lai Siangtho munin taksa thu a gen hi lo hi. Ahi zongin thu um lote si ding uh a, tawntung sihna pai-in meikuang sungah tawntungin kuang ding uh a, dam ngei lo ding uh hi. Ei i hih leh i pumpi si ding a, ahi zongin ah ni khat ni teh i pumpi mahmah zong thokik ding, i kha tawh a tawntungin ah minthanna ngah in ah dam lua kisa in na kik ngei nawn lo, si kik ngei nawn lo ding hi hang cih Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua hi in, tanglai-a mi siangthote, tua nungzuipite le tua Pasian thugente kuamah in zaw kidotna vet bang omsa kei phial ing. Amau Lai Siangtho a thei uh hi a, a ngah masate uh hi lai a, Jesu Khazih tawh a kikhawlte uh hi a, a liamma hangin damna ngah i cihte a khiatna bang hiam cih a theite uh hi a, Jesu min hanga thuakna, bawlsiatna, tuamtuam thuakna in bang hiam cih a theite uh ahi hi. Tua hi in Jesu pen pumpi dam nading, pumpi ci le sa nopsak nading maimai, hauh nading ciang maimai a, a zang kha i om a leh tua pen leitunga a dahhuai pente zong hi ding hi hang. Tua bang i cih ciangin ah taksa thu a i kisapte Pasian hong pia lo a ci i hi kei hi. Thu ngen lehang, i thunget loh zong hong pia a, ngen leng zong hong pia lai hi. Kisam a sak leh i nget bangin hong pia a, kisam i sak kei leh i ngetna sa a hoih zaw in hong pia in, tamveipi tak i thungetna hong dawng lo sa lai dek hi hang. I thungetna sangin ah a hoih zaw a hong dawng den Pasian hi a, i ngetna zah sangah a cing zo pha lo, 1000 ngenin 500 bek hong pia cih bang hi ngei lo hi Pasian in. 1000 i nget 500 hong piak phot leh zong hun nai lo ahih mana tua zah hong pia phot hi a, Pasian in i ngetna zahsa a tam zaw hong pia den hi a, leitungah hong sik, hong guan, hong vakin hong makaih tawntunga hong tamasak het lo in ah, ahi zongin tawntunga donga a man na khempeuh hong vaihawmsak hi zaw hi ci-in ah, tua teng tawh kidawng hi ni. Topa in tan ciat ding hong hisak ta hen.